Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. 1 2 1 2 1 2 Chala mamba chala mamba chala mamba chala mamba. Media. Ziko mwambiri media, ziko mwambiri sunte a media team, tiente sunte, ziko mwambiri. Tibese malo amai, tibese malo. Chala mwamba chatati. Ena saa kukweza chala. Ena saa kumva kuwawa. Chala mwamba. DPP woye. Tinene woye wampava abija amfeti. Kumangojeti. DPP woye. Timweleze so DPP woye. Profesa kabita kutarika woye. Mchacha woye. Msanje woye. Malaka woye. Zilibwineti. Tukula mai. Ziko mwambiri. Ole megezeka. Bana Regional Governor. Ona Charles Mchacha. Pakula ntirani pamalo ano. Tisana chili chose. Tibeterete. Tisana china chili chose bana mundirole tsopano. Montamangira ndi nthawi ndi apempe abusa a Julius. Pastor Julius abwere kutsogolo kuno atipatse pemphero kuti tiyambe zonse. Ziko mwambiri. Tipemphere. Dade
ndifuna ndibyamikeni madzulo pandinu mulungu wankulu komanso mulungu wadongosolo. Mwaona ananu ali malo ano pa ground ya Nyachilenda Secondary School. Koma sikubwera kwawo kwachabe chifukwa dziko lathu la Malawi lafika kowawa ndipo sikuyendanso bwino. Tili pa general election imene ichitike pa 14 September. Ndikatsata ma general election onse ngati Malawi, general election ili pa number 7. Koma ma election onse 6 anapita sizinachitikepo ngati izi. Maka kugwa kwa ndalama ya kwacha imene kupangitsa mtundu wa Malawi kutoka kuchite kwambiri. Mtundu wa Malawi wavomereza kuchokera pa 20 Juni. Potsatira zimene koti inalamula wanena kuti chisango sichinachitike, a President Peter Mutharika alikale ku State House adavomera kuchoka kuti mtundu wa Malawi ukasankhe zimene wakufuna. Koma lero yo akhulupirira kuti zinthu sizikuyendanso monga mmene iwo ankalamulira dziko lino. Ndikukumbukira kuti anafika pa 8 September pamene akuyendera msewu pa bridge ya Nyachipere. Linali Sande lokwana. Anaenda kumali ku State House koma ena alikale ku court atasuma. Ndipo iwo avomereza china chilichonse. Koma mtundu wa Malawi tupembe madzulo kuti ukaganizire. Ndiponso ukaende muzonse zimene wakonzekera kuti ukachite pa 14 September. Madzulo ano ndibe maulankhula ambiri ndikiza ntchito iyi kwa regional chairman ndi executive yawo yonse ya ku region kuti agwire ntchito. Maka polandira mashado ku DPP akusanje South amenenso akupita kuti akasankhidwe ndi anthu cholinga cholipa tsengwi akaime pamodzi ndi President Peter Mutharika. Ndakupemphani ndipo mwandimva Mulungu lolani kupitiriza ntchito imene wabwerera kuti akachite fani madzulo anowa. Nthawi ina ndikalolanso kuti inu mwalole pamene adzachoka malo ano kuti mwaperekeze. Mudzina la Yesu Kristu ndapemphera. Amen. Haleluya. Akodi balibe Kristu ba. Haleluya. Tambere ni manja Musa. Ziko mwambiri. Olemekezeka adichono Governor Bambo Charles Nchacha mlandire ule mwanu. Tikulandireni inu Administrative Secretary atu Bambo Mpepo mlandire ule mwanu. Tikulandireni inu National Director of Youth amene muliko mpano Bambo Jisale landirani ule mwanu. Tikulandireni inu Bambo Pili amene muli a political director atu mlandire ule mwanu. Tikulandireni Bambo Mwandija amene muli wankulu watu kuno kulowa Shire amene mukutitsogolera nthawi ino ya chisako mlandire ule mwanu. Tikulandireni Amayi Ganda amene ndinu advisor president komanso ndinu MP watu mlandire ule mwanu. Tikulandireni Bambo Bagas amene ndinu MP atu mlandire ule mwanu. Tikulandireni so inu campaign director atu Bambo Player mlandire ule mwanu. Ndilandire ma executive members region Bambo Muta mlandire ule mwanu. Ino organizing secretary ndalandira treasurer atu Bambo Vigaro mlandire ule mwanu. A secretary Bambo Tawani mlandire ule mwanu. Kwa Amayi tilinda secretary Mayi Ngoleka landira ule mwanu. Amayi Chateka mlandire ule mwanu. Komanso amayi onse amene muli pasipo kutsogolera zonse mlandire ule mwanu. Ndikulandireni soni mashada watu amene muli pano amene mabwatango imani pang'ono bwana akuoneni tikhala tikukutchulani mmodzi posachedwa imirirani mashado watu nonse bwana akuoneni manja mwawomo tili ndi mashado ochuluka kwambiri aliyense akufunitsitsa atayima ku DPP yeti sikomo kwambiri khalani tilinso ndi mashado kansala atayimirirani abwana akuoneni muliko mpano chala mwamba zili bwino tikulandireni soni mafumu athu mwaule mtaopa ni manja mwa mafumu athu alipo mpano komanso bwana mabwera ndale ndoyena kuchokera ku Sewu ndaona Bambo Chitenje ndikupatseni ule mwanu kuchokera komwe ku Bangwe mlandire ule mwanu tukulu lazimayi ndaonanso Bambo Ngalande mlandire ule mwanu kuchokera komwe ku Blantyre mwatemekeza sikumo kwambiri bwana tili ndi anthu ambiri ndikhala ndikuwatchula koma chifukwa cha nthawi mundilole ndipitirize program nthawi ino bwana tipemphe afumu kuti atimasule akulandireni pamalo ano komanso alandire advisor athu ndi anthu onse amene ali pano afumu athu afumu a group a gym
a group a gym alipo mpano ndi apatse kathawi kochepa bwana kuti akulandireni komanso atimasule m'manja mwa chifumu azimayi. Hallelujah. Malo mwa senior group gym ine ndilinga dino mwana wawo amene andituma kuti ino ndikalemekezeso mwambo malinga natenga ntchito zina olemekezeka GR ulemu 1 ndi executive yonse. Ineyo malo mwa group gym ndi tokoze magogo wathu onse amene ali Nyachikadza makoko komanso amene ali senior Chimombo onse amene atizungulira malo ano ndi senior group onse ulemu 1. Ifeyo bwana GR takulandira ndi executive yonse mumve kuti no ife kuno kwandamira takulandirani maka ifeyo lathu monga amene mukuonera anthu onse amene ali pano iwo ndithu afunisisa kuti no zimene mwatengera iye ndithu khano masuka ifeso amene tili pano tikulira tifuna inuyo mutiongolere. Ifeyo monga mafumu tilibe kuchitira kuna kulikonse natimanyadira kwambiri kuti timagwira ntchito ndi boma. Ndikukumbukiranso boma yake lomwe tagwirana ntchito tinaona ndithu zabwino zonse zimene makhamu kupanga leronso ngati mafumu takumbiranaso kuti no tikhalenso pano zimene mwatitengera GR ndi executive yonse mukhale onyadira kuti ifenso mafumu takulandirani ziko mukwambiri khano masuka pomwambo menewo. Manja machifumu amayi zikomo kwambiri. Olemekezeka bwana regional governor komanso timu yathu yonse imene yachoka kunjira tilinso ndi utsogoleri wa Anyamata umene ulipo mpano tili ndi olemekezeka athu Anyamata bambo Mawerenga alipo mpano taombereni manja komanso tili ndi bambo Alidi alipo mpano komanso tili ndi secretary yawo organizing secretary bambo Maunde alipo mpano komanso tili ndi bambo Lucius John alipo mpano komanso tili ndi ona Bokalulu alipo mpano taombani manja zikomo kwambiri. Olemekezeka regional governor tikulandireni pabwalo lino lero pamene mwafika kuno ndi timu yonse yochokera ku NGC komanso mashado athu makansala ndi ma MP osiyanasiyana amene ndikhale ndikuwatchula posachedwa mwafika kuno bwana mutakonza dongosolo limene kuti mubwere mudzayendere chipani kuno mudzalimbikitse anthu kuno mudzawalimbikitse za pa 16 September imene ili date yovuta kwambiri sichoncho amayi bwana ndale pang'ono mwabwera bwana kuno kudzapanga za Profesa Arthur Peter Mutharika zikumveka chala mwamba bwana anthu onsewa ali apa ife tafika mama wa kuno imakwana 9 o'clock tinali kuno sichoncho amayi aliyense dzina limene akulikamba ndila Peter aliyense kuno akuafuna atati chala mama cha atati TPP woye kuteko simunapenyetse bwana kufika malo ano lero mafumu onse ali uko akufusa za Profesa Arthur Peter Mutharika amayi onse ali apa akufusa za Profesa Arthur Peter Mutharika zili bwinoti ndiye posa chedwa mabwana titakhala tikuyamba zoyankhula kuti notsopano timve mawu akuluakulu amene achokera kumsewu kuti atikonzera zotani koma tisanapitirire mutilole kuti ndayitana district governor kuti akulandireni bwana pamalo ano district governor Bambo Tom nyimbo yawo. District governor Atati hoye! Bwana
G hoye! Bwana Mpepo hoye! Bwana Ben Pili hoye! Bwana Norman Chisale hoye! Machado onse hoye! Mafumo onse hoye! Bwana kuno Nsanje South takulandirani ndi manja awiri mukhale omasuka. Kuno ndi kuchimake kwa DPP, chibanja DPP chagona kuno ku Nsanje South. Pamene mwafika pano mwabwera kumalo anu kuli anthu anu okhaokha a DPP, mwalandiridwa ndi manja awiri. Kuno chipani chikwenda bwino kwambiri, kulibe MCP kuno, tinawo Machado MP atatu akubwera kuchipani chathu chifukwa chipani chathu chili ndi moto kwambiri. Shadow mmodzi amene angasankhidwe pa primaries amene ikwana akhala MP wa kuno ku Nsanje South. Tinawo makansala athu 7 mawodi awiri kusonyeza kuti awiri amene angasankhidwe pa mpango akhala makansala ndithu. Anthu kuno DPP akuifuna ndi mtima wonse. Pa 16 May Profesa atenga mavoti onse akuno. Mosataya nthawi bwana, msonkhano ndi wanu, koma utenga ukuno ndi wakuti adadi alibe munthu wopikisana naye, mavoti onse akuno atenga. Zikomo kwambiri bwana. Akuti adadi alibe wopikisana naye, si choncho? Chakwera angapikisane ndi adadi? Mavoti sana chita kubera. Tonse timadziwezi. Tamuozeni Chakwera. Chala mwamba. Zayambika eti. Msonkhano watani? Msonkhano watani? Bwana, mundilole ndiadzuse Machado aja pauka. Pali pano pa bwana Dr. Anthony Malunga kuchokera ku Nsanje Central taimani bwana koneni. Zikomo kwambiri asimali muzitombera m'manja ife kuno. Komanso pali Ponjola, Honorable Ponjola kuchokera ku Nsanje Southwest. Kusanja kulamombelana m'manja. Muli ndi Nsanje? Pali bwana Davis Ndakoyiwa kuchokera ku Nsanje Southwest. Pomwe pano paliso Honorable Joseph Janereka kuchokera ku Chikwawa West. Zikomo kwambiri. Pompano bana paliso Honorable Gabriel Guta kuchokera ku Chikwawa Nkombes. Tiliso ndi Bambo Eric Trinta kuchokera ku Nsanje Southwest. Tiliso ndi Honorable Gregory Alfandika kuchokera kuno ku Nsanje South. Tiliso ndi Honorable Vincent Chunga kuchokera kuno ku Nsanje South. Zikomo kwambiri. Mwaona Machado eti? MCP ni mpata pamenepa? Ulipo mpata palibe eti? Zikomo kwambiri. Tawi ino bana mundilole sopano ndiadzutse akampeni director athu abwere bana kuti akulanzeni mabokuleya unabokuleya tsopano. Zikomo kwambiri. Chala mwamba uko. Tilibi oye! Profesa Sabina Mutalika oye! Ifedose oye! Bwana ndisana kulandireni ndikupempheni kuti tindi anyamata oyimba awiri amene ali Tifu komanso DJ Lome. Ndiye pano bwana ndikufuna anyamata amene awiri wakupatsireni nyimbo ziwiri. Pano ndipemphe Tifu uzatipatse nyimbo yako tiajerekweni. Ndiyo chweni tiajerekweni. Tifu
Katimbe limoti Magonseka. Abalala mulipo. Anangurira jere kwene. Anangurira jere kwene. Chamala chipani cha Kongeresi. Asala nacho ndima chentambire. Timotedi. Lakini chamala chipani cha Kongeresi timbe limoti. Umuzene bako chala mwamba Tibibi oye unameda kala kutali huko Tibibi oye choyamba olemekezeka ndopatse nole mwamu chifuka chobwera kuno kuchikweta shire ono labu nchacha chikundi cha utsi amene muli regional governor watu ku Southern region kuno. Ndipereke ulemu kwa administrative secretary Honorable Mphepo amene muli pano komanso director of youth dziko lonse la Malawi lino ku chipani cha DPP wamkulu wa Chinyamata Honorable Chisale lero ali pano. Ndipereke ulemu kwa Honorable Benipiri. Honorable Benipiri ali pano ulemu wanu ulemekezeka machokera kutali. Ndipereke ulemu kwa Honorable Ganda. Honorable Ganda kusanje kuno ndi MP yekhayo amene alipo wa DPP. MCP yayesetsa njira zonse kuchechebera chegose imeneyi amulephera. Ndipereke ulemu kwa MP yekhayonso amene tili naye kuchikwawa Honorable Salimu Bagas ulemu wanu. Ndipereke ulemu ma MGC members nonse amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa patroni watu Dr. Mwandija amene akutithandiza kulokolewa chire muzinthu zambiri kuti kampeni iyende bwino. Ulemu wanu Dr. Mwandija. Ndipereke ulemu kwa Honorable Ngalande pakulandirani ulemu wanu. Ulemu kwa alemu anga Bwana Chitenje Pentaf ali pano. Ndipereke ulemu kwa mashado onse amene ali pano. Ndipereke ulemu kwa mfumu watu amene atilankhulira pano. Ulemu kwa mwini wake wazimayi ku Southern region konse kuno Mayi Mayinja director of women. Ulemu nonse akuluakulu wa chipani amene muli pano. Bwana Mosa kutaitsa ni nthawi ine ndilibe zolankhula zambiri. Ntchito yanga ngati director of campaign ku Southern region kuno ndiyongo kuthandizani kuti nkhani ya kampeni iyende bwino. Bwana mutakuona kuti mwina nkhope zina apa zikuoneka zomvetsa chisoni ndi nkhani ya njala yavuta kuno bwana. Ground ino nthawi zonse bwana imadzaza koma muyang'ane kumbuyo kwanuko kulibe chakudya chimene chikuonetsa kuti panopo munthu akhoza kudya. Ndikunena pano anthu ambiri apita kunyanja ukasakanyika. Anthu awa bwana akulira ndi ulamuliro wa MCP ndipo atopa ndi MCP. Nthawi ino anthu onsewa atilonjeza kunena kuti pa 16 September akudzavotera atati sichocho. Mwesa kutayitsa ni nthawi bwana anthuwa ndi mafunso ndi amene aiti ankatoka ndiye mundi yanke sichocho zimene manena ziji. Piri oye kodi wakweza chimanga ku Malawi kuno ndani? Wakweza shuka ku Malawi kuno ndani? Bwana
sifuna somboni wina ndi mawu amenewa ine ndikhale basi zikomo kwambiri. Akutisunza kwambiri eti alipo waja lero iya yenaje anyamata mwajawo atsikana mwajawo akoko mwaja nthawi ya profesa atapita kuthalika bwana arachi mukudziwa inu thumba la chimanga linali pa 7,000 kwacha. Thumba la chimanga linali pa 7,000 kwacha. Lero thumba la chimanga bwana lili pa 110,000 kwacha. Bwana anthu mukwaona apawa angobwerera kuti mpera chisoni pa DPP kuti atipatse boma September uno koma anthu osewa wasanaje awa sanaje kubwerera kuchikwata chipani kusokano panopa kukanika kuti munthu abwere kusokano muli ndi mphamvu mphamvu zilenga kuti usanaje mabanja akuyenda azibambo mabanja akuyenda azimayi zikuyenda bwana zinthu sizi kutani chakwera atani zikomo kwambiri bwana babwera anthu okonda DPP ambiri pano omwe akufuna akulandireni komanso akupatseni moni nthawi ino bwana kwa nthawi kochepa chabe chifukwa nthawi yatithera kale ndayitane bambo Chilenje bwana akulandireni komanso akupatseni mawu awo zikomo kwambiri bambo Chilenje manja mabambo Chilenje. DPP oye! Atatu oye! Chala mwamba uko, chala mwamba uko. Chukoneka chala chanjala, eti? Ndizona adi. Chifukwa tumati tikazuka tukupeza mtengo wina, mawaso tukupeza so mtengo wina so wachimanga. Andija kuja chimeti titije situ kuchita yani kodi, situ kuchisiwa. DPP oye! Nekuli anthu amene akufuna kuti inuyo mukati mudandaule sasa kuja asikuuzani kuti takupangirani nsewu kuchoka pano ndi apo inuyo musadandaule sosa kuja ndizoona zimenezo. Ndekuliso anthu ena amene anayiwala ntchito imene anthu onse amene ayimikidwa apa ngati mashadow MP ni ma MP ena amene tili nawo apa ntchito yawo ndionena kuti iwo azitenga uthenga wanu azikausiya uthenga ucha ku parliament kumene kuli ku nyumba ya malamulo sichocho. Ndikumene kucha kuli anthu ena amene akufuna kuti uthenga umene iniyo mavuto amene mukumana nawo musamanyamule kuti mukasi samanyamule kuti akatule ku nyumba ya malamulo akangosuka kuti ayambe kuyankhula neneza mavuto anu akumalesa cholinga chonena kuti tonse afuna defendi chani kodi ndijala ndiku nyumba ya malamuloko kuli munthu wina amene ni Mr. City Town ndati Mr. ndani akumati anthu akayima kuti anene mavuto amene tikumana nawo iye akumasuka kumanena kuti City Town akasuka kuti anene kuti amalawa kuvutika iwe City Town. Sono ngati iyeyo akuopseza ma MP ansachi akuopseza so anthu amene otenga utenga kuti akausiye ku nyumba ya malamulo ndi mavuto athu anyamula ndani. Ndikufuna tinene kuti suma muopseza munthu ali ndi njala yayi koma umayang'ana njira yoti umuthandizire sichocho. Nditokoze MP mmodzi wolimba mtima kwambiri amene analolera kuyima ndikukana kuti yesalo wasovani sopusa mina mambo mumva wanabo pena taima ndikasema MP atu ndasokolera atu osewa palibe munthu amene akulola kuti ifeyo mavuto amene tikumana nawo asanyamule ukapeleka ku parliament. Andando awo alimba mtima kunena kuti mavuto amene tonse tikukumana nawo anyamula akatula kuti ku nyumba ya malamulo.
kayazopyezedwa akatula ku nyumba ya malamulo. Koma anthu lero akuiwala chinthu chimodzi chimene tonsefe amene tili pano tikudikira siku limodzi. Siku limene tikudikira ife ndi siku limene titi tizamve kuti voti yathu yatani yabedwa. Siku limenelo tikufuna timuuze munthu amene akuganiza plani kapena ndi nzeru zotanga tibere voti kuti adziwe kunena kuti akuyenera kuti azakhale ndi spidi yoposa ife amene atazatiberefe, chifukwa tikasangomugwira azakhala kuti wathera pati. Chifukwa chache mationa tikuyenda sanje tuchitipa, chifukwa tikuziwa zoti munthu akaba amakhala ndikothawira, kayathawira kwawo kudowa, kayathawira kwawo kuti koma ife tikangoti wakubayo kumene konso anthu atiuza kuti alilede kumutani kwati kumugwira. Chifukwa mavuto amene tikumana nawo ife sitikumana nawo mbali imodzi, aliyense akumana ndi mavuto ati amenewo. Ndi nthawi ndilekeze pompo koma muyembekezere kunena kuti sitilola kuti wina aliyense aopyeze MP, sitilola kuti wina aliyense atiopyeze. Tiyesesa kuti mavuto amene tikumana nawo mdziko muno Profesa Peter Mutharika abwere athese. Tunkulula mai tinene lero pano pamalaka kuno kunsanje musiti he tinene lero kuno kumalaka iya asibambo sindokuvana simukuvomereza nazo kodi ndikunena eti kuno kunsanje lero achimwendo simungatopyeze dziko lino bwana alachi silachakwera. Dziko lino ndilachakwera? Dziko lino ndilathu laife Malawi. Presidenti amasankhidwa ndiye athu kumuyika pa mpando kuti akhalepo. Samachisaka yekha chala mwamba. Ndiye palibe chotachakwera sichopyezera ife. Ndeile kumanga zinduna zathu, ndeile kumanga ma MP athu, ndeile kwakhazika pasi kubali ya medikala pasi usayankhule. Olata panda kuyankhula Benipiri, olata panda kuyankhula Samia Sulemani. Chapa ndikuchidziwa ndicho ndi chilungamo kumudzi kuno mphawi uyankhula. Tikunama chimanga chikuyankhula, shuga akuyankhula, mafuta akuyankhula, umphawi ukuyankhula chala mwamba. Icho. Angatuze chani chimwende? Alibe. Atuza chani? Alibe. Mafuta simukwaona ndi? Kwaona. Chala mwamba. Icho. Sibobo kwambiri. Olemekezeka bwana Araji. Nthawi ino ndi apemphe olemekezeka Bambo Salim Bagas kuti abwere mwina angokupatsani moni pali MP pano Bambo Bagas mungotipatsa moni mutilandire kuno kuchikwawa mwalandire abwana zikomo kwambiri. Zikomo nthawi yatha. Chala mwamba dilili woye, adadi woye, anchacha woye, ife tonse pano woye. Olemekezeka bwana Administrative Secretary Bambo Francis Mhepo, komanso mamembers onse aku NGC chikuni cha utsi Honorable Regional Governor ni mamembers onse Nana Gladys Ganda MP kuno kumsanje komanso mwandizi wankulu wa President mwachidule machado nonse amaindi abambo anyamatandatsikana kunja kukwada abale anga nkhani pano njokuti Chakwera abuke. Chakwera achitenji? Chakwera mbaende kwawo. Chakwera chebwanji? Regional Governor ngati pali anthu amene adavutika ndi chipani chimenechi kuyambira 1964 ndi chipani anthu akunsanje kuno ndi kuchikwawa. Anthu kuno amamangidwa thingalinga kumangidwa pambuyo tonchi chifanya nkhani ya kadi ya 50 kwacha, chifanya nkhani ya kadi ya 25 kwacha. Lero akutizunza kuno, anthu akufani njala kuno. Lero anthu tikucherenga dai imwe mwaja pano mmene yanenera mayi wathu mayi Mainja kunena kuti mabanja sakuyenda. Kodi
una njala ungaende kusubiko talonga na mulako ungaende konga na kazako ukaza na njala mamuna na njala mnalonge sana zikomo bwana Maifa imene banja likwenda Azimai zimatega usanaje chala mwamba chapita chala mwamba bwana pametu kupitilira ndi msonkhano wathu mundilole 2 minutes ndineneko za mavuto a amayi mavuto amene amayi akumana nawo bwana ngati pali munthu amene akuvutika kwambiri ndi boma la Chakwera ndi mzimayi azimayi takwezani chala chanu mmwamba aliyense wamkazi pano akweze chala chake mmwamba amayi uko kutenti uko azimayi kwezani chala mmwamba bwana amayi awa ali pa umphawi osaneneka ambiri mukuona apawa akusakasaka even zokudya lero ambiriwa alibe azimuna m'manyumba mwawo aliwoka ambiri ayiwo awa olosopo bwana oti asambire azimayi alibe awa sopo mkazi bwana inu mumadziwa ndinu munthu wamuna mkazi kuti aoneke bwino momwe ndikuonekera ine pano ndi ndalama ndiye Chakwera waigwira ndalama mabizinesi athu agwa mabanja athu agwa tikulephera bwana kupanga china chilichonse kusanje kuna azimayi mukusangalala kumalaka kuna kuli azimayi akusangalala bwana azimayi wakuvutika tikulephera kugula shuga tikulephera kukhala ndi ufa zimayi amene wasiya ufa kunyumba lero akweze chala mwamba tichiona china chilichonse chikukanika kuti tichite azimayi mulipo azimayi mulipo bwana mutinenere kwa Profesa Atabita Mutharika zinthu zatisokonekerera satani zikomo kwambiri bwana ndiyapemphe tsopano olemekezeka Maiganda amene ndi advisor president komanso a MP athu kuti bwana akulandireni komanso alandire akuluakulu onse ndi gulu lonse labwera pano zikomo kwambiri Maiganda aliyense amene akumva kuwawa amene akudziwa kuti zinthu zavuta komanso amene ali ndi chikhulupiriro kudziwa kuti ine ndakatenga chovotera kuti ndibweretse ulamuliro wabwino uja pa mpando zinthu zisinthe aliyense amene akudzavotera Profesa Atabita Mutharika chala mwamba DPP oye DPP oye Profesa Atabita Mutharika oye Ampepo oye Anchacha oye Ajisale oye Abeni Pili oye Mabana Osaya Baba oye Mashado Onse oye Mafumo watu oye Akapendelete oye Mai watu maija oye Ifadonse oye ule mundu peleke kwa regional governor watu amene muli mlendo olemekezeka ku msonkhano wathu uno bwana landa ulemu wanu ulemu
ndipeleke kwa administrative secretary yathu Bambo Mphepo kholo lathu limene lasunga chipani cha DPP kuti sira ife kuti ananga chipani chimene chikuyambira kalekale mpaka na lero osasunthika iyayi pambwanga nande ulemu wanu ulemu ndipeleke kwa MP anzanga onse amene muli pano oyambirira amene ali director ona zandale muno mu chipani cha DPP komanso mchimwene wanga ona Bobagas Chikwawa ndipo awiri ma MP basi Nsanje Gandhi Chikwawa Bagas a DPP onse wena kulandira ulemu singachwali ese wina mmodzi ndi mmodzi landira ulemu wanu abale anga nkhani ili pano ndi nkhani si nkhani yamasewera iyayi mukundimva beti nkhani ili pano tonse sindikufunikanso munthu wina kutiuza kuti dziko limayenda bwanji aliyense ali pano mafumu amene mukudziwa dziko momwe likuyendera pano inu ndine ndi amene takamputa Profesa Arthur Peter Mutharika ndikunama mwini wake anapuma kuti ne basi ndayendathana nazo koma chifukwa cha kumva kuwawa kwa inu ndine pano ndikumene takagogoda ku Bench House kumangoshi kuti bwana bwerani zinthu zafika posauzana iyayi DPP waye tumukamutenga Profesa chifukwa taona utsogoleri wina osiyana ndi utsogoleri Profesa adatiuza Malawi tisikumbukira mukasatha zinazi mubwera nazo mbuyo izi mukafuna chitukuko chibwera kutsogolo dziko liyende bwino president wake ndipitirire kukhala ine tidamva sitidamve nthawi imeneyo sitidamveti lero tamva chimene amatanthauza Profesa adadziwa kuti tsiku la lero zinthu zikhazi kumangokwera bwana alaji tikungwalira kapita ku grocery lero tipeza chinthu sopo 100 kwacha mawa 200 kwacha kenako 300 tsiku lilonse zinthu zikukwera munthu amene amadziwa kuyendetsa chuma cha dziko ndi Profesa Arthur Peter Mutharika wabwina muudziwe alaji ndi anthu tonse tili pano timaonera choyamba zinthu momwe zikukwerera momwe zinthu zikukwerera kawiri pano zikuonetsana kuti dziko lakanika china kuti ulamulabwina muudziwe ndi ndalama yakunja kwachati kungogwatu lero ti mawa ti kenako mpaka naing'ambika ati kwachayotu ndikumangogwayikwa DPP oye Profesa akubwera timachodzira likwacha ikhabo bwebo ndipo simasuntha iyayi tikachita mapulani athu akagula ife zinthu ngati azimayi kapena achinyamata alaji timadzira kuti tikatenga 10,000 pathumba tikagula zambiri mbiri bwana alaji lero chimanga chili 100,000 ino anthu awa 100,000 akaitenga kuti DPP oye ulamuliro wabwino mumaudziwa anthu ngati akudya ngati anthu sakugona ndi njala umadziwa kuti ulamuliro wabwino bwana alaji kuno kunsanja ndikupatsa report wiki ina iliyonse tikunyamula anthu ogwidwa ndi ng'ona chifukwa cha nyika kuno bwana alaji anthu akudya nyika ambulance mukuyonapo bwana alaji sikupuma iyayi kutaka baba abadilika kukhala pompo yaka msada afena so akwa pamenepo inaso ili apa kutaka kugaza kuti kodi abati chite chani pamene pano nyika zavuta anthu akogwidwa ndi ng'ona bwana alaji koma nthawi ya Profesa Arthur Peter Mutharika bwana alaji panopa bwezi Profesa atu chamadziwa amatibweretsera zitukuko za mtsirira koma amadziwa kuti chitukuko chitenga
chinatenga nthawi yayitali kuti chitheke. Kodi ananga kusanje ndichite nawo bwanji ndapatse chakudya. Timalandira ife kuno mipunga kuno kwanala chikuno. DPP oye. Timalandira tukapa mfumu aliyese track ya mpunga, track ya chimanga, track ya mpunga. APM ni mashiro sana mizana iyayi. Tikamaji APM ni ntesa njala banana ji. APM ni ntesa njala. Ndiye antutu aziona oka. Chimene nawo chikuchitika pa 16 September pano. Tukavotera DPP tonse. Sichoncho kodi? Mukamapita banana ji mudenge statistics iyi. Nsanje ndi chikwawa. 95% and to 95% ali wonse akavotera DPP. Kuna kuiza na chimodzi. Sanje ikuti President Professor Arthur Peter Mutharika. DPP oye. MP wa DPP. Kansala wa DPP. Ndema na alaji Sanje ndichikwawa tukupasani 12. Ose a DPP maimpe a DPP ni makansala a DPP. Kafukufuku wa barometer. Kafukufuku amene sama nama ndiposa adaname emo shiambire. Anabwera kutakufuna ziko ose la Malawi. Ndikutakweso kuno. Akulu. Asa kunamize ni kudabela. Kulibe kubela ndiposi ziteka. Inu abela ni uli kuti. DPP oye. Tanja maripoti. Okuta tena mmana vya fesika vota abela kale. Iyayi. Kafodeni sisikateke sangabele. Timega hii. Angabele timega mene hii. Awa. Sisikateke iya. China. Akumabwela muzima kutadeka tofoti na zanu. Ndikunama? Ndikunama? Akumadeka tofoti na zanu. Kutangwa kauti maufa. Kadi zichani. Akula kumusagwitsa ufulu. Nifanya ufa wambale iyayi. Profesa akubwela atakupatani zintu zoyenera kuti mukhale nazo. Banana ji nthawi yachita njiru akaya kwanda mbiri. Koma munthu loye ndikuonera iziko abale yanga. Taziona tovutika tokha. Madiva. Tisatengeke tizolandira iyayi. Mafumu tithandizeni mudzimu. Tisatengeke landirani idyani ndi misonkho yanu koma voti asataione. Mukumva deti? Idyani landirani koma voti asataione. Chifukwa ndama zimene ndi misonkho yanu. Ndama zimene ndama zakunja zimene akutumiza anthu kulithandizira kuno. Iwo asunga akuti achite kampeni. Landirani idya koma voti ndiye Professor Arthur Peter ndani. President Professor MP DPP Kansala DPP. Tose oye. Chungulula zimai. Zimai machini eti. Sanje sima na maeti. Chala mwamba chaganda. Anyamata chala mwamba chaganda. Ziko mwambili. Akugamba kuti pa 16 September tose tukavotera ndani? Tukavotera Pitete. Tukavotera Atadete. Ziko mwambili. Chifukwa cha nthawi bwana. Pompa nonso pali mashado kansala amene abwera. Nyamata ndatsikana amene akuyimirira chipani chathu cha DPP. Kuno kumsanje ndi kuchikwawa. Alipo mpano. Pali kuchokera ku Nyachilenda Ward. Pali onabo binzi alipo mpana. Ziko mwambili. Kama imbani ntungulu bazimai. Komaso pali mai Mere Lyson alipo mpano. Ziko mwambili. Komaso pali kuchokera ku Matundu Ward. Pali Sira Hole Katandika. Ziko mwambili. Komaso bwana pompano pali Joseph Sabawo. Ziko mwambili. Paliso mai Anne Muzonde Richard. Ziko mwambili mai Richard. Kusanje Southwest Esnat Cementi. Kansala watu amene akubwera kutsogolo kuno. Komaso pali Achiku Winzi.
Achiku Wins alipo mpano, komanso pale bambo Stefano Forte pompano zikomo kwambiri, komanso pale Ruben Bascolo alipo mpano zikomo kwambiri. Pali pali ntungululu za mashapo makasalatu amelewa pali Kafaluzi akuti Kafupe Zowalu Akafupe Zowalu alipo mpano, komanso pali Adamson Lupia, komanso kuchokera ku Lalanje Ward pali Prescott Lazaro zikomo kwambiri. Bwana amenewa ndi anyamata anu ndi atsikana amene akuyimira chipani cha DPP taombereni m'manja. Komanso pafika shadow MP athu aku Nsanje North bambo Fole alipo mpano, tungulu lazimayi zikomo kwambiri bwana. Chifukwa cha nthawi bwana, tsopano mundilole maulemu ndadzutse bambo Pempiri MP athu akutcholo kuti akulandireni bwana pamalo ano, komanso alandire gulu lonseli zikomo kwambiri. Chalamamba DPP woye, DPP woye, Adadi woye, RG woye, ife tonse woye, Nagabambo Mpepo woye, Akisari woye, Aganda woye, Abagasi woye, Mashado hapano woye, ena wonse so Mashado woye, Amaya region woye, Nanga director youth region woye, Monitonse Olankula kale. Ine ndifuna ningotsimikiza zinthu ziwiri. Choyamba, amene analembetsa voti Chalamwamba. Amene analembetsa voti Chalamwamba. DPP woye. Ndiye mafuna ndipemphe ichi. Mavuto amene taona zaka 5 zapitazi, kuphatikizapo pa mavutopo kugula chimanga 100,000 kwacha, kugula sopo wanima 700 kwacha, 1,000 sopano, kugula sugar 3,000 kwacha, bwanji 3,500. Kodi awa ni mavuto oti tingazolowere? Tizolowere mavutowa? Ndiye wina atati abwere anene kuti akuti yayi tilole nitikale zaka zina 5 pamene akukweza katundu chonchi tilole? Amene akuti sitilola Chalamwamba tione. DPP woye. Izi sizisinta pongodula voti pokha, zikasinta popita kukavota. DPP woye. Wina asakuopyezeni, wina asakunamizeni, kupita kukavota ndiko kako kumene tutasinte zimene tikukumana nazo. DPP woye. Aliyese mukumuona apa kuphatikiza inuyo mukapita kukagula katundu mmalipirako msonkho. Tugwirizana eti? Ndiye katundu amene akumabwera naye Malawi Congress Party ndi katundu amene akugulira ndalama yanu ya misonkho. Tugwirizana eti? Amene aja akabwera ndi ma 5,000 aja, ma 2,000 aja, akutenga ndalama imene munalipira kale inu ya misonkho. Sakukupangirani inu chabwino china chilichonse. Tugwirizana eti? Akabwera ndi katunduyo landirani idyani, chifukwa ndalama ndi zanu. Koma voti ndi adati. Voti ndi ndani? Voti ndi ndani? DPP woye. DPP woye. Ndimalize sindiyankhula kwambiri chifukwa pali ambiri oyankhula. Ndiye pali ena akumabwera kuti yayi adati musakavotere chifukwa choti akula. Zoona? Kukula ndi chimo? Kodi chimakavotera mwana amene akufuna kukupha pamene ukuteteza alipompo? Sizimatheka eti? Adati ntchito zawo tinadziona. Sopo wanima uja anali 70 kwacha. Sichoncho nanga.
thumba la chimangalija linali 10,000 sichoncho nanga ndiye tikanene kuti ati timtenge chifukwa choti akuoneka sikumbingo zotheka chisoni sitimapangira pa 40 timakavota chifukwa tipange za ife sichoncho nanga zaka 5 zozunzika sizoona tikufuna zaka 5 za mtendere DPP woye pomalizisa penipeni mafumu ndimafuna ndikupempheni mwansoni za chauta mulungu wakumwamba akabwera akupatsani ndalama koma iwo akachoka school fees zodula mukulipira nokha akabwera nkupereka ka 5,000 nkumapita ku nyumba pakumakwana chakudya chodya mwezi wonse fetereza tinayikapo ife ndalama kuti akagulidwe uja tagula fetereza ifeyo ndeni mafuna ndikupempheni mafumu tiyeni tidye katunduyo koma vote ndi atati amene akuti Chakwera achoke ndimafuna atati atsimikize kuti tonse tikuyenda zoona chala mwamba amene akuti Chakwera achoke tiyeni atani Chakwera atani siyana limene lili ku DPP chala mwamba wina aliyese nthawi ino bwana chifukwa cha nthawi tinati tivineko pang'ono tiduliza pang'ono kuvina ndi apemphe tsopano olemekezeka bambo Chisale kuti abwere bwana kuyankhuleni komanso awalandira anthu osewa ndi kuwauza zochita pa 16 September chala mwamba zilomokabwino DPP woye epani ndikudziwa kuti mafumu simukweza chala mwamba endi mafumu khangatiso mimba mulibe kanthu tikudziwa ndithu sikuti sili kudziwa DPP woye ulemu wanu bwana Alaji komanso Legion yonse libereke ulemu kwa bwana Pepo bwana Ben Piri bwana Ben Chitenje ndi akuluakulu wonse ma MP wonse bwana Bagazi wa Maiganda onse uma ulemu wanu mashado wonse mashado agali apa wando wina kale ulendo uno konsuwese imodzi zipezeka ma MP 4 onse uti ngwatenga biro parliament nangati panga bwanji ifani yesa ukota chipani cha DPP ndili pano ine kufuna kulankhula mbali yako anyamata kuti kodi APM akalowa mboma tikafika pa 16 pano apanga chani kwa anyamata kodi anyamata mukhalabe mene mulilimo kapena moyo wanu usintha ineyo ndabwera pano kudzakulonjezani kuti APM akangolowa mboma mapulogalamu wonse achinyamata amene anali nawo nthawi imene timachoka mboma ndipo apitirizanso ndipo ineyo ndiye opita kukakumbutsa inu mundiuze ine ndi mnyamata wanu inu mwango ndituma kuti ndikamuuze APM kuti kunsanje anyamata kungokhala sakugwira ntchito ndikabaza yemwe alibe ndiyeno nthawi imeneyo tiyenera kudzaona okay akabaza njinga zawo zatha tipanga bwanji ndiye kuti ife tikuyenera kubwera kuno khala pasi ndi inu ndikukuthandizirani kakabaza kenanso kanyuwani kuti muthe kumapezabe kaumoyo wanu wa tsiku ndi tsiku Technical College amene ankapangidwa panopa anayima chifukwa cha anzathu amene kabali pano akulamula ndikukutsimikizirani ntchito zonse zimene zinayima kukhudzana ndi anyamata ndipo zimenezo zipitirira kuchokera pa 16 mudzaonanso nokha kuti moyo wayamba kusintha ndipo dogo limanenedwa lija
doko limene lijalo ifeyo achinyamata ndamene tikagwadenso kwa APM kuti iyayi APM chonde tithandizeni dokoli litsegulidwe, likatsegulidwa kuti inu achinyamata mudzatenso kupeza ntchito pamene ndikudziwa achinyamata panopa mwabwera ndi njala, muli ndi njala, mafumuso ali ndi njala, koma APM wakukonzerani mapulogalamu abwino kwambiri kuyambira pa 16 kuti inuyo zanu zizayende ndipo mudzamve kukoma, osati deire kukalowa mu nyanja kukatenga nyika muonanso ukatigwiranso komweko. Naona kuja mafumu amadandaula kuti ife njala ndizoonadi tonsefe tiruku tikudziwa kuti mafumu muli ndi njala. Akabwera anzathu aja amene amakuopsezani aja musadandaule nawe, akamakuopsezani kuti munakatani ku msonkhano wa DPP muzingomuza kuti mwana wa mphenembe iwe pita uko shubit. Inuyo kumene mulipo sino anthu opsezedwa ayi. Inuyo mumangokhala ngati mmene amakhalira mzimayi woti ali ndi ana amapasa, kuti mzimayi wagona akuyamwa uku wina akuyamwa uku, inu simmakhani mbali yayi, mumadziwa chimene mukuchita. Koma kuli anthu ena amene akumakuopsezani, moti ena mafumu ena akanika kubwera chifukwa choti aopsezedwa. Musadandaule, nthawi ikubwera mtendere mupeza ndipo mumva kukoma. Imezerepo somwayi ine pamene ndili director wa youth wa Nyamata Malawi monse, sikuti ndikuyang'anira anyamata okha DPP ayi, kuliponso anyamata ena amene sapanga ndale iwowo koma ndi anyamata iwonso ine ndene kwayang'anira nkuwateteza. Ndichenjeze amene ali bize kusakasaka tamia ja ameneyo asamale. Tikubwera kuchokera ku Blantyre ndalandira foni kuchokera kwa Tamia akuti mundithandizeko nkhani ya chitetezo, ndikufuna kuphedwa. Ndamufunsa kuti ufuna kuphedwa ndi ndani, akuti ndikulandira mafoni oopsezedwa kuti ndiphedwa chifukwa chokuti ndikudzudzula zinthu zimene zizolakwika. Ndichenjeze endi ndamuuza kuti ndikukutumizira anyamata 100 kapali pano ndipo azigona ku nyumba kwako deire ndipo ndidzalipira ineyo. Ndamuuza ndipo pena pali pose pamene akuyenda Tamia kukhala anyamata ena ondiso simwadziwa kuti anyamata akukadira Tamiayi, ungozindikira faidi ili mmutu ngati ukufuna kupanga Tamia. Ntchito yanga ndiyoteteza anyamata onse mdziko muno, zandewu ayi. Ngati wina walakwa mutengeni akaweruzidwe chikaoneke chimene walakwa. Ndamva chisoni kuti tikulimbana ndi mudati mumuone Tamiayo ndi mwana wang'ono kwambiri okuti kumandina kuti akulimbana ndi anthu mpaka na pano mwamusakasaka kuti amenye zochititsa manyazi. Ndamva chisoni. Ndichenjezenso kachiwiri wina asatenge tsoka chifukwa cha Tamia, ndipo inenso sindilolera. Anyamata ndatumiza kale kukamugadira usana ndi usiku nthawi yonseyi. Tamia siwachipani yayi, sapanga za DPP, sapanga za MCP, sapanga za UTM, ndi munthu wamba. Ndechifukwa ndi munthu wamba ifeso achipani tisamutole mwanayo wayi. Amene wamulakwira akamutenge Tamia apite naye ku court, noti kuti titengere malamulo m'manja mwathu. Ndichenjeze pamenepo please. Wamva kasunamve bola wamva. Achinyamata lero kulibe zimene mmaganiza zija yayi. Lero zoti inu ndife tingokambirana chitukuko. Kodi chitukuko chimene chife tipange bwanji achinyamata? Tiyenda bwanji? Msonkhano usiwanga ndibwera ineyo ndipempha koyenerera kuti ndibwere pa nthawi yanga. Ndikabwera ndikugayireni ma-t-shirt choyambirira ku chipani kumeneko, ma-t-shirt achipani, ma-t-shirt nsalu za chipani, aliyense avale Nyamata adzioneka kuti uyuyu ndi wachani, ndi wa DPP, ndi mwana wa APM. Ndikukupatsani uthenga uwu. APM amene anthu amanena kuti akuti wakula akunama. Dzulo tinali ndi function ku Mangochi, tikuyenda kuchokera pa function bwana aja anatithawa ndawala, iwo patsogolo ife kumbuyo.
ndikunena mopa mulungu kati ndikunama mulungu andilange ndinalankhula mawu bwana mukutithawa anala kupita kutsogolo ineyo ndikuoneka ngati mnyamatane ndikumuoneka kuti ndikufoka bwana akuyenda aliye sasa kunamizeni ndipo ndikupangani promise APM yomumuona nokha ndi maso anu nonse achinyamata ndipo tibwera naye kunoko mudzamuone ndipo mudzamuone kuti eyadi ndizoona APM nduyu akuyenda pansiyo. Kodi chodabwitsa nchonena kuti amene amanena kuti APM wakalamba ndaye musipitu ndaye musipi basi ainu akefe ayi. Kodi iwo angathe kumuona munthu amene sakhala naye pamene munthu amakhala ndi ife? Ambuye awakhululukire tikamba zambiri kutsogolo kuno tizabweranso. Ambuye akudalitseni nono chala mwamba chala mwamba amene mabwera pano kuti mabwera msonkhano kuzamba zimene APM watituma zomwe chipani cha TPP chifuna kuyankhula. Chala mwamba uko apita weye zikomo kwambiri Dr. Mpepo mlangizi wa president komanso administrative secretary watu Honorable Norman Chisale youth director wakulu kuchipani cha TPP Malawi yonse Dr. Pepi Maiganda Honorable Pagasi Ambangewani Dr. Mandija region yonse mafumu watu amaindi ya bambo. Lelo ntchito yanga ndifupikisa chifaya chuluka kwambiri. Ntchito zanga zachuluka kwambiri. Ndifuna ndinene kuti lelo msonkhano uno kunsanje kuno chipani cha TPP kufika pano tatumidwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa siku limene anabwera kuno kunsanje anabwerera paboma anayembekezera kuti asayambire kuno ndikumapita kumaulendo unatalika ndiye anati no pitani mukatiperekere moni kunsanje kuti tibweranso nthawi ikapezeka tizunguliranso kampeni ikayamba. Wayemezeka onse amene muli pano kuno kunsanje ndifuna ndichitenge chinthu chamwayi chachikulu kwambiri kuti ndifuna tengepo mwayi kuti chipani cha TPP sopano ndi chipani chogwirizana, chipani chimene chili ndi ma structures yacho okhazikika kuyambira ku constituency ku district mpaka ku region. Kunoko tilibe MP watu weniweni wa TPP okhazikika. MP ali kuno ndi wa chipani cha Malawi Congress Party amene akugwira ntchito ndi Malawi Congress Party. Lero ndikubwera taona za chilendo kwambiri tinayima pansewu ndiye MP wabwera ndi mawu wandipasira mawu wanena kuti kuno chipani cha Malawi Congress Party kulibeko. Ndipo iye asapota chipani cha TPP komanso kuli anyamata amene akuthamanga kuno mashado tabwera kusogolo kuno mashado amene muli kuno achunga ndakhala achunga bwina tabwera ndi kuno muli pawire ndiye waniuza kuti
kuti ine zikuonesa kuti changa palibe iya ndiye ndikupasirani ndalama mukapase mashado kumeneko athandizirenso msonkhano. Ndikukuwuzani inuyo kuti musachedwe ndi chipani cha Malawi Congress Party iya. Chipani chanu ni chachani kodi? Cha DPP. Chipani chanu ndi cha DPP. Ndiye ndamuuza kuti tiye ndikakulandire pa msonkhano popa kuti ayi ndichita kusazika bwinobwino ku mafumu kuti ndikubwera kusatewera DPP ndeni kuti ayi mwachedwa nthawi yatha. Chifukwa cha ina cha chipani cha DPP alipo. Sona bwana. Apo amene akusowapo ndolemekezeka akamangira. Chifukwa anaenda kukhalanso pompano. Kuti onsewa ndi ana akunsanje agwire ntchito limodzi pokweza chipani cha DPP ndi voti ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye muzaona ngati ndikupanga njengo anapereka ndalama atu MP anu ndalamazo izi ndiye ndauza kuti ndikasipereka kuti ndikasikimizirenso anthu kuti MCP kusanje kulibe chipani chili kuno chachani kodi cha DPP. Apita oye! DPP oye! Kopatu lero ndidaliso chifukwa ngati MP wafika poyimika manja ndiye kuti chipani cho chilipo? Chilipo chipani icho? Tiapasa nyamata wa ndamazi? Akupaseni? Tiapasa ati hapo? Awo? Tiapasa ati? Apuka oye! Akira ndabasi satokera kwa MP madaliso amenewa kuti msonkhano wa anthu adziwe kuti kuno MCP kulibe kwa MCP yatani kuno yatha. Komanso kunoko kusanje tili ndi mwini wake kuno Dr. Mwandija bwana tazukana. Dr. Mwandija ndi mwana wa kusanje kuno amene kugwira ntchito kuyambira kuno kusanje ndichikowa yemwe amene apange china chilichonse muno musanje. Ndiye ndikufuna ndiapase Dr. Mwandija akayankhula apa sawomekezeka olemekezeka sazamalizeti timve twetu kuti Dr. Mwandija amayankhula nanga mashado athu amayankhula yeti olemekezeka Dr. Mwandija. Ndiko mwambiri chifuga cha nthawi maulemu onse aperekedwa kale ati walili nkutani mwasena imwe wache titayisa ndifo toke chitankalo pang'ono walili nkutani imwe mwasena walili nkutani kuti munthu akakhala watitumba ntani kodi pita mudhalika padaliye pampando adatipeja sitepo bi mayona chekino pole chakamanga iye pano awa akwera akuchimwana kuimaliza tuwada yamba ngwina ngoli pita mudhalika sono iye adatikonda ife for different fajali kodi ndife adidi sitepo bi adatikonda ife for ndife adidi sono nthawi yakwana yokuti iye udidiwa cheo titani ponto timuonese sitepo ino ni hayo kuti titani pokoti timpeche sitepo bi haya kwenda timpeche mbani kodi ngati tose tatailizana kuti timpeche pita mudhalika chala mwamba tidipi wewe chala nchulu tapita mudhalika chala nchulu kodi ife pita mudhalika tikakonde ife muno kodi pa 16 September Chongwe tinantani Chongwe ndikulonga ndine Chongwe tinantani tinamgwandanji Chongwe tinagwandanji mwatikondo tinagwandanji solo ine ndingafika pepa ndiloke kuti chitangano changa chimalire papikoti koma ndisatimaliza tayi
kuna girls hostel. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.